Moi drodzy, widzicie tamte auto? Tam jedzie Mateusz MKR. A za chwilę ja będę jechał takim autem. Jesteśmy gdzieś w górach. Gdzieś nas wywieźli. Johnny Nexosie. Wywieźli... Potrójny vlog, dawaj. Wywieźli nas gdzieś, nie wiemy gdzie jesteśmy. I Ja będziemy jechać autem, a potem na skuterach jak w Bondzie, nie? Tak, jak w misji, nie pamiętam. Tylko że Bond przeżył, a my nie wiadomo jeszcze. To jest właśnie to. Dobrze, nie wiem, jakiś Dirt za niedługo ma wyjść nowy. Mówisz, w sensie gra jakaś taka rajdowa? Tak. Teraz, no i Tak. Moi drodzy, ja wróciłem, może Dawidowi też się uda. A jak nie, no to trudno. Żegnaj, Dawidku, żegnaj! Zapowiada się zabawnie, nie? Będzie super. Masakracja. Ja to się bawię. Leci! Mati zepsuł skuter. Muszę to uwiecznić. Takie rzeczy Nvidia robi ludziom. Za karę. Johnny, czy pokutę już czujesz? Pokutujesz? Przepraszam Nvidia, że przeklinałem. Przepraszam. Na streamie. Już nie będę na streamie mówił O Boże. Fes. Dobra, ty masz Paweł jeszcze. Naładowane? Dobra, jestem koniem, już biegnę, koniec. O my god. Wow! Okej, co to tylko Radek dostał. Ej, raczej nie tego nie... Wow!